AE, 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 silaknya keluarin. Kudanya mana? Nggak usah pakai kuda lah. Udah, situ aja. AE, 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 AE. AE, AE, AE. Main. Putar-putar dong bendonya. Nah, iya kayak gitu tuh, pinter tuh. Lagi, Dek. AE, AE. Masa pantatnya mana, silatnya keluarin. Pakai silatnya dong. Ayunin bendonya kayak gimana? Kok turun? Ya turun, Ade turunin. Turun deh. Ambil lagi bendonya. Ambil, Dek. Oh, ini yang golok. Iya, itu golok. Ini golok bendo. Iya, golok bendo. Jadi Citan. Ini ada bendonya nih. Iya, bendo golok sama bae dah. Bye, bye, aneh-aneh. Udah cepet. Ayo silatnya mana silatnya? Ini kan ada mainan goloknya. Iya. Goloknya bisa lah. Mana itunya? Yuk silat yuk. Apa mau istirahat dulu apa? Ma, Apa? ini goloknya dari di kayu. Iya, itu goloknya dari kayu. Nggak apa-apa, Dek. Tapi Dede mau pecahin. Jangan dipecahin lah, ntar adek nggak punya. Nah, nggak punya. Gak apa-apa buat tangan aja bisa jalan tuh. Bisa jalan apaan itu dimeterin masa? Bisa lah. Ini caranya. Nah, gitu caranya dong. Ya, Pak Proyek, bukan jatuh. Udah cepetan. Mainin itu goloknya. Kayak tadi tuh diputer-puter, adek pinter tuh. Putar. Kayak goloknya digitu-gituin. Oh, bukan kayak gitu. Iya. Kayak gini, Ma. Oh iya, coba. Tapi nggak bisa, ini kan gede. Ya nggak ada yang kecil habisnya. Tapi yang kecil aja. Makanya adek badannya digedein. Minum susu yang banyak sama makan yang banyak. Makan yang banyak. Iya. Oh, katanya ada yang banyak nih. Iyalah. Udah istirahat dulu ya. Gak mau, Hah? gak mau, Nggak mau istirahat dulu dah. gak mau. Ya udah, makanya itu silatnya keluarin. Tunjukin silatnya, silat adek. Nah iya kayak gitu pinter. Mana? Hadap sini dong. Ah, goloknya jatuh. Dah, istirahat dulu dah. Iya udah iya. E a e a e a e.